Afon y Garth ydi hon. Ac am ryw 200 llath mae hi'n llifo o dan y tomenydd llechi. A dyma lle mae hi'n dod allan. Ffens grawio. Dyma un o'r llwybrau oedd yn cael ei defnyddio gan y chwarelwyr i fynd a dod i'w gwaith yn chwaral pen yr orsaf. Felly mae Afon y Garth yn llifo o dan y tomenydd llechi yma am ryw 200 llath. Mi wna i ddangos i chi wedyn lle mae'r afon yn mynd o'r golwg. Nes i ddechrau'r daith yn Nantlla, pentra Nantlla, ac yn fancw Mallyn Nantlla. Mae chwaral pen yr orsaf y tu ôl i fi. A dwi am mynd i lawr y grisia nôl i ddilyn Afon y Garth am dipyn bach mwy. Fan hyn mae Afon y Garth yn mynd o'r golwg o dan y tomenydd llechi. Mae map 1888 o'r ardal yma yn dangos bod 'na siafft yn fan hyn. A dyma fo. O'n i'n pa mor dyfn ydi o achos fedra i ddim gweld ei welod o. Hen dŷ o'r enw Pen y Garth ydi hwn, sydd yn ddim ond cysgod i anifeiliaid erbyn hyn, dwi'n meddwl.
Mae afon y Garth yn llifo i lawr ffor acw, ac yn fancw flynyddoedd yn ôl mi oedd yna dŷ o'r enw Tŷ Nant, ac yn 1880 mi oedd y tomenydd llechi yma ryw ganllath i ffwr o'r tŷ, ond tyfu nath y tomenydd nes i Dŷ Nant fynd o'r golwg. Pa fath o dractor ydy hwn? Os ydych chi'n gwybod, dorwch wybod i ni. O rhyd ydy hon, yn croesi afon y Garth. Mae'n dda bod y sgidia'n dal dŵr. Adeilad yn perthyn i'r chwaral ydy hwn neu rhain, dwi'n meddwl. Mae'r chwaral yn fancw. Neu allai fod o'n adeilad amaethyddol. Does na ddim lle tân i weld. Dyma Dŷ Nant uchaf. Rhyfedd sut mae'r llechi yn sefyll allan o'r wal. Mae hwn wedi disgyn o'r to, dwi'n meddwl. Achos mae yna fwy ohonyn nhw i fyny fan'na.
darn yma o lechan oedd y pentan, dwi'n meddwl. A'i bod hi'n gorwad ar un adag ar draws fama. Dwi'n meddwl bod y rhan yma ar gyfer yr anifeiliaid. Baswn i'n meddwl bod hon wedi ei gwneud efo llaw. Plastar neu baent ydi hwnna, dwi'n meddwl.